Haleluya, puji Tuhan ya. Nyadi kitai datai ba jaku Allah Taala. Bacha kitai ari proverb tadi ataupun jaku dalam tadi reti iya madah yang penting kekuatan kitai ukai di luaran. Tapi kekuatan kitai ala adalah dari dalaman kitai. Aku bisi siti cerita akan tusui ngagai kita. Nyadi diatu kitai meda beperang, malam tadi mega aku meda beperang uhh Ukraine uhh diatu Ukraine tu ka abis uhh okay ka abis uhh mayuh meh tempat-tempat da diambi sida iya Russia. Okay tang sida iya madah walaupun kami walaupun Russia ya satu negara yang kuat tapi kami tetap ngelaban ke iya uhh sampai titisan darah yang terakhir kena tu. Negara kami. Alright. Tang aku mega ka meh kita ngagai perang siti agi ke lama kelia ya. Perang atau pun kumbai kita perda perang purba oh, perang kelia di menua China. Kita meda tembok tembok China ya. Kumbai kita Great Wall kai main tinggi dan panjai nah. Berapa ribu kilometer sia. Kebuah sida China ngaga tembok nya menua China laban sida selalu diserang ulih Mongolia. Mongolian nya selalu nyerang ngalahka sida iya. Nya alai sida ngaga tembok nya awakka sida orang Mongolian enda ulih ngalahka sida iya. Tang sedih iya, tiap-tiap kali beperang tembok nya pesuk. Nemu pesuk kan? Pesuk eh. Tembok nya pesuk. Nama kebuah? Anti tembok ngena pesuk nadai jalai orang Mongolia ulih tama. Mongolia nya. Tang tiap-tiap kali beperang enggau sida nya musuh ulih tama. Kebuah iya orang ke dalaman muka pintu nya. Nama kebuah iya muka pintu nya? Laban iya ka hak nama nya ku kitai reward diberi Mongolia. Kumbai kitai diatu corruption nya. Nya alai, keni kati pun tembok nya kuat panjai, ok, ka ngenang ke orang Cina, tapi enti dalaman nya enda kuat, tu meh musuh ulih tama. Ok. Enti kita meda ga baka perang Jerusalem. Tembok bukan main kuat, betul tak? Tembok Jerusalem. Ok. Tang nama kebuah sida nama nya sida musuh ulih ngalah sida iya. Ok. Nama kebuah sampai negeri sida diambi ulih sida Babylon, Babylonian. Laban sebedau nya au dalam Jeremiah bisi madah laban kita enda ninga ka aku. Au kita selalu ngelaban aku. Kita enda ngasi ka aku. Walaupun tembok kita pakai ukai main kuan tembok Jerusalem. Tapi aku deka ngasuh musuh ngalah kita. Nama kebuah tembok nya nadai beguna ke sida meh nya? Laban orang dalam nyin bedosa. Pengidup sida iya Allah Taala madah pengidup kita enda betul ubah tang sida enda ngubah. Okey, nya alai kitai meda tembok Jerusalem rubuh. Bala menyadi kaitan nya enggau pelajar kitai orang Kristian. Kota kitai di luar tu enda penting walaupun kitai konon nya kitai kuat. Okey. Konon nya kitai kuat, kitai ulih jaga kitai empu tapi kebenaran nya kitai enda ulih jaga kitai empu. Kota di luar tu enda ulih ngalahka munsuh, enda ulih nyelamat kitai ari serangan munsuh. Mina enti kota dalaman kitai kuat, baru munsuh enda ulih ngagai kitai. Okay, kota yang depan di luar tu akan tembus kalau dalaman kota kita tidak kuat. Kota ya, okay, kota, kota ya, kota. You know kota tembok ya. Nya alai bala menyadi. Enti kitai ngumbai kitai kuat mayuh orang Kristian tu, pastors, leaders, evangelist madah ke diri empu kuat tapi keujungan iya sida labuh. Ya aku maya aku nyadi ketua daerah suba aku sedih bisi situ siku dua bala pastor kami labuh. Labuh kening alah laban keinginan tubuh. Ngajar di gereja ukai main hebat. Tapi sida labuh laban keinginan tubuh sida iya kuat. Maksud iya, luaran sida iya konon nya kuat, tapi dalaman sida nya lemah. Utai ke disebut ku ngagai Francis enggau Patrick malam tadi. Okay. Nya alai kota di luar tu tidak akan memberi erti kepada kita. Bahkan memberi kita satu kesombongan. Oh, kita selalu madah, oh, aku okey, aku kebal. Betul kan? Ada orang Kristian kebal kat sini. Ya. Kita lihat ya, sebedau nama nya ku kitai nya pandemik tu nyadi ba kitai dalam 2 taun ke udah. Mayuh-mayuh orang Kristian terlebih agi orang ke nama nya ketuai-ketuai pastors. Nemu kita bisi pastors mati? Nemu kita kan? Mayuh pastors mati au. Laban sida nama ku bala pokok sida ya sida enda takut. Au kononnya te tu sida ya kuat. So ari kekuatannya sida ya sumbung. Au. Sida ya sumbung, sida enda takut. Sedih nya mereka kena. Nya alai bala menyadi maksud utai diajar ku lemai eh pagi tu iya nya anang kitai sumbung ke kitai kuat kering kitai ulih kereja pengawa nya aku ulih mai gereja kami uhh ke puncak tinggi maju semua. Enti kitai selalu aku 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 alah lah kitai laban aku enda kuat. Amen. Yang kuat iya nya Allah Taala empu. So, kena kita ngelaban munsuh ukai kota luaran kitai, tapi kota dalam ati kitai. Oh, pemikiran kitai nya ke ngerusak kitai. Minggu nya suba aku bisi ngajar kitai, kingat ke ni. Nama utai dipeda kitai nya ke ngenyai ke kitai. Ya, laban mata kitai tu rindu meda utai ke manah, rindu meda utai ke syok. Munyi ku jaku orang kelia eh orang diatu. Ya. So mesej itu akan dihantar kepada hati kita. Dan hati kita memang hati kita mengatakan itu salah. Tapi hati tidak dapat kekuatan untuk menindih ya. Ya. Betul ya? Enti ditu madah manah padah agi ati dia. Ati dia nemu utai nya salah. Tapi iya tetap ka. Laban dia ka ku utai nya. Ke kitai lagu. Nya alai bala menyadi utai ke sebut ku bagi tu biarlah dalaman kitai kuat. Enti dalaman kuat nama reti iya? Kitai bisi iman. Kitai bisi Yesus dalam kitai. Selagi Yesus dalam kitai menyadi maka kitai kuat dalam iman kitai. Kitai Akan ukai kitai ngalahka musuh. Au dinga betul-betul. Tang Allah Taala ti dalam kitai ti ngalahka musuh nya. Ti ngalahka utai ti ngachau kitai tauka nuntung kitai. Di dalam ti disebut ku tadi au, nunjuk ku madah tadi dalam 1 Peter 5:5. Okay, anang ngumbai diri empu kebal, laban ti kitai ngumbai diri empu kebal kitai ulih ngereja nya akan memberi satu kesombongan. Pada kita. 1 Peter 5:5 ya. Dan aku mi kita deka meda tiga step patut ditemu kitai orang Kristian. Ya, tiga step yang patut ditemu kitai orang Kristian pasal kota dalaman kitai. A, tulis ku dia, kitai patut nemu sapa kitai. Mayuh orang Kristian enda ngelala sapa sida iya empu. Sedih kan? Sida enda enda nemu sapa sida iya. Nama kebuah aku aku nyebut nya? Laban sida ngumbai sida empu kuat. Tapi kebetulan kebetul kebetulan iya iya lemi. So untuk kita menempuhi apa masalah-masalah kita dosa pengidup kita tiap hari nya ni kingat ke ni kitai mesti nemu sapa kitai. Di dalam English madah you must know your own weaknesses. Alright, kitai mesti nemu pengelemi kitai. Nya alai beperang. Okey beperang ah. Kami sedang Mister Tan bisi belajar ba keni ku chara kami enti kami betemu munsuh. Ngena five finger patrol ke one line patrol whatever patrol you know it ya. Tapi yang penting sini kitai mesti nemu kekuatan musuh enggau kekuatan kitai empu. Alright. Enti kitai nemu enti kitai nemu kekuatan kitai okey enggau cukup Senyata kitai enggau bahagian kitai dan kitai terus bulih nyerang. Tapi enti kitai empu nemu kitai nama ku kitai nya lemi, nah maka musuh akan memberi satu kepeluang untuk ngalahka kitai. So yang penting di sini kitai nemu setakat ni kah kekuatan kitai. Know your own weaknesses. Nya alai enti orang beperang, strategi orang beperang yang penting kita mesti mengetahui setakat mana kah kekuatan kita. Israel ngalahka Ukraine. Eh, Israel, Russia ngalahka Ukraine. Iya nemu sida kuat. Sida nemu sida iya kan senang mengalahkan Ukraine. Rena, sekarang pada Ukraine juga mengetahui kelemahan mereka. Okay, laban kelemahan mereka namanya aset-aset perang sida iya kurang ari orang Russia. Bala sida iya pun kurang daripada orang Russia. Ati nadai negara bukai meri sanction dan sebagainya diatu ambuh ku Ukraine dah habis. Nya alai menyadi ke ingat ke iya, kita mesti mengenali kelemahan kita sendiri. Banyak orang tidak mengenai kelemahan mereka dan mereka akan jatuh kepada dosa. Begitu juga sebagai ketua, pemimpin, pastor semacam saya. Alright, kita mesti mengetahui bahawa kita lemah. Di manakah kelemahan kita? Di situlah. Okay, ngacau dekat eh pengacau dekat ngacau kita. Okay, yang pertama, you must know your own weaknesses, nuan mesti nemu sapa nuan, kelemahan nuan. Kedua, Dalam Pilipi bagi dua ayat 13, okay, Pilipi bagi dua ayat 13, mina Tuhan ke meri kuasa kena kitai ngelaban munsuh kitai. Au, mina Tuhan ti meri kitai kuasa ngelaban munsuh kitai. Sapa munsuh kitai? Ukai munsuh dalam Efesus madah kitai ya, bukannya peperangan kita secara daging dan darah ya, betul ya? We are not try fighting against the prince. We are not fighting against blood Flesh and blood, but against the principality of the air. Kitai ukai beperang ngelaban daging enggau darah, tang kitai ngelaban kuasa gelap ti ba dunya tu. Nya alai ko Efesus, Paul ngajar da Efesus, anang kita ngelaban kuasa nya kediri kita empu. Kena meh ke perlengkapan Allah Taala. Au pengelapa Allah Taala kena kitai beperang. Mister Tan siku ari instructor PGA au. Yang penting kami dalam PGA sebab kami suba kumbai kami suba bukan PGA masa saya itu bukan PGA. Masa saya itu adalah Police Field Force. Ya, Police Field Force ya. Dan dalam Police Field Force itu kami tiap-tiap kali kami ngena pakaian penting Kami bisi chukup kain kami baju enggau nama ati aku sebagai SI Parade ya ati aku meresa orang tanya tan ya. Yang penting nama ti pinggir tan eh nama pinggir nama nya ko kitai nya ika pinggang nya tah halil. Nemu kita? Kita enggai meda orang polis orang sedadu ke beperang tak halil-halil. Oh ati sida belanda enggai kanchut sida labuh. Yang penting ya. Nya alai dalam Efesus madah, Peda meh pinggang kita. Peda meh baju kebal kita. Pia pia neh. Ha, peda meh helmet kita. Peda meh senyata kita ti kena kita. Ya. Nya alai kita mesti ka lengkap ngelaban musuh. Eh, tapi maksud iya dia ialah kerohaniannya. Okey. Nya alai penting. Kita mesti bisi kasut. Bayangkan enti nadai anti spike, ya betul lah Pastor eh Mister Tan ya. Kitai dalam utan. Ukai main duri dalam utan nya. Okey, tang kitai enda takut laban kitai bisi anti spike. Ya, nya meh iya. Kitai mesti nemu peperangan kitai ukai peperangan daging enggau darah. Peperangan kitai orang Kristian iya nya peperangan rohani, iya nya mina Allah Taala ti ulih ngalahka musuh kitai. Amen. Enti kitai ngena senyata ti dipadah ke iya. Pedang kitai nama pia nya? Iya nya jaku Allah Taala empu. Okey. Nya enti jaku Allah Taala kitai empu ditu menyadi aku deka selalu madahka kitai. Tiap-tiap hari kitai anang sekali-kali enda macha Bup Kudus. Amen. Laban nya lah senyata kitai. Enti munsuh ke ngalah kitai, kitai nemu senyata kitai. Kitai ngena senyata kitai, kena kitai ngalah iya. Ya, kitai ngena senyata kitai ngalah iya. Aku ambil siti contoh au. Enti kitai orang ke takut au, takut selalu madah oh rumah bisi antu semua nya neh. Tapi kingat ke dalam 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 John bagi lapan madah kalau kamu mengenali kebenaran maka kebenaran itu akan melepaskan kamu dari ketakutan ini. Amen. Enti kita nemu kebenaran maka kebenaran inilah yang akan melepaskan kita dari ketakutan kita itu tadi. Orang nya alai kita mesti nemu weapon kita. Nya alai ku dia kena mai pedang jaku Allah Taala nyadika pedang kita. Ya, enda bejaku Allah Taala nyadika pedang kitai. Lalu iya ke C, engka ku dia, kena meh. Nama nya kena nguasa ari Tuhan ke ulih ngalahka ulah kitai ke jai mina datai ari Roh Kudus Tuhan. Ya. Iya nya kena kitai ngalahka munsuh daging kitai. Okey. Iya madah dia kena meh kuasa ari Allah Taala ari Tuhan ke ulih ngalah ulah kitai ke jai. Okey. Kadang-kadang kitai ngasuh kitai labuh, kitai enda dikuasa oleh Roh Kudus. Okay. Ari keinginan kitai. Ari keinginan keinginan kitai. Aku bisi madah ke bini aku, okay. Maya aku agi main muzik leh. Ya kami travelling uh, sampai ke Miri aku sekali bai bala Miri kin niki niki ba kami ke ba apa kami neh. Ha? Ba ya, niki ba. Lalu dalam ba nya bisi nama nya music pemuzik Philippine indu magang. Ya all girls musician musician ya. Lalu udah sida ya main music lalu table kami nya table orang konon nya orang bisi duit lah. Ke ngangau ke sida Philippine datai duduk kami. Aku siku ari ada. Jadi aku berandau enggau indu siku, indu Filipina bai duduk ti aku dia berandau lah berandau-berandau. Tapi aku ngasai ke enti aku enda nunjuk ke aku empu aku tentu alah. Okey. Berandau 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 ujung-ujung iya nanya aku, Mister William, endang udah bini? Oi udah aku udah dua iku anak aku. Aku terus nyebut nya dia. Meh nya anak aku nya Michal enggau Gary. Nya alai enti kitai endang ngena senyata Tuhan nyadi kitai alah. Aku minta ampun tau. Aku ngasaika aku meh nya pun udah ka udah seronok berandau enggau iya. Tapi siti iya ngan kami sama laban kami sama musician. Kami sama orang main music. Tang puji Tuhan iya nanya aku udah bini nama Ustaz William. Ya udah aku udah ka dua iko anak aku baru randau kami renggang. Amen. Nya ke maksud ku menyadi. Kitai enda ulih ngelaban daging kitai ngena daging kitai empu. Laban daging kitai, daging kitai lemi. Kitai ka ke dosa, kitai rindu syok. Ya, tapi yang penting Tuhan meri kitai kuasa iya kena kitai ngalahka musuh kitai. Meh nya lah aku kingat ke aku sebagai orang Kristian, meh nya aku bedau nyadi pastor sebab aku agi dalam polis. Okay. Aku travelling sebagai orang polis lah. Okay, kalau orang polis ini maklum lah ya, betul ya. Uh, jangan. Kalau kita pergi pergi ke kawasan namanya bahagian ah, macam-macam betul. Kak, nama kak nuan padah ke. Aku ingat di Miri dia siku pangan aku. Inspektor, uh, Chief Inspektor Kalang ya. You kak you, steady you, indu Filipin you. Nada hal, aku tanggung. Nya aku madah ke Po ku madah ke lebuh kena bepo-po. Nuan nemu aku po ku madah ke. Nuan meda aku ok selalu mai bala kitai semayang ngajar nembiak kitai diatu ti ngasuh aku uhh ngena nama nya ka meri ku indu Pilipin. Hehe aku nundi nuan ba nguji nemu nemu Kalang eh. Chief Inspector Kalang uhh siku ari jurulatih maya ba Palacio suba. Dugaan chukup kuat ba kitai meri. Okay, yang penting dalaman kitai mesti kuat. Amen. Enti kitai nguji ke ka ngalah ke kuat eh, namanya namanya ku kitai nya dukut duk eh godaan ya. Ari flesh kitai kitai enda percaya. Nama kuat dapat flesh kitai daging kitai se, semula jadinya memang hendakkan dosa. Ya, hendakkan dosa. Tapi yang penting dalaman kitai. Nya menyadi aku ngingatka bala kitai ditu semua ba gerija kitai tu. Bacha meh Bup Kudus. Guna ke jaku iya menyadi kena kitai ngalahka munsuh kitai. Okey, guna ke jaku iya kena kitai ngalahka munsuh kitai. Kena aku ngerecap utai ke daja kitai pagi tu. Kingatka, kota luaran tu tak akan memberi reti kepada erti kepada kita. Kalau dalaman tidak kuat. Amen. Baka sida iya di China tadi. Walaupun tembok sida iya panjai tinggi, tapi tiap-tiap kali Mongolia datai, orang dalam abih disembelih Mongolia. Nama kebah laban pesuk. Nama kebah pesuk? Dosa. Ya, kenyang kitai tau. Anang ngasuh kota dalam kitai, anang ngasuh kota kitai pesuk. Selagi dalam kitai kuat, kota luaran kitai enda dia pesuk eh. Pesuk faham ya pesuk itu. Ha. Jadi ya pesuk ya masuk. Bocor ya, bocor ya. Tapi bocor tu nanti betul ke bocor tu ai. Lubang. Lubang, lubang ya. Okey. Kedua aku madah dak tadi kingat ke nadai kuasa bukai ti ulih memberi kekuatan kitai selainkan ari kuasa Allah Taala. Ketiga iya, nama ke aku madah tadi, mina Roh Kudus. Itu baca Rebecca ke dudi tadi ya. Ketiga daripada Galatian bagi 5 ya. Roh Kudus Allah Taala memberi kita pengering. Roh Kudus Allah Taala memberi kita pengelantang. Roh salah Roh Kudus Allah Taala memberi kita kekuatan. Baka pagi tu tadi aku mayuh mai cobaan datai ba aku pagi tu ya, tapi aku lantang. Aku madahka Sitan anang nuan enchuri pengelantang dalam aku. Jangan biarkan Satan untuk mengambil sukacita yang ada di dalam kita. Amen. Biarlah kita selalu ada sukacita. Kalaulah Yesus tu ada bersama kita, Injil itu ada di dalam kita, maka sukacita itu memangnya ada kepada kita. Walaupun apa aja utai namanya dipeda kita, utai berlaku, sukacita itu tetap ada di dalam kita. Aku nemu uchu ku bagi kita ketus ati iya meda iya iya ngelak iya namanya sistem kita ngena nyadi. Tak ku meda ke anang anang ira dali ku meda ke. Accident happen, amen. Anang tusah ati. Ano iya tusah ati? Okay, anang tusah ati au. That is accidents happen anyway, anytime. Anang masuk kita tusah ati. Aku nemu iya very emotional. Anang tusah ati, ku dah ke au. Kita tetap sukacita di dalam Yesus. Amen. Alright, itulah message yang saya bawa pada pagi ini ya. Dai kita besampi deka. Allah Taala ka baik kami di serega aku meri besai terima kasih Tuhan. Jaku nuan Tuhan ti cukup Allah Taala meransang kami. Tuhan anang ka ngasuh kami Allah Taala bepanggai ba pengering daging kami Tuhan. Anang ngasuh kami latar nama bepanggai ke pengering kami ba penemu kami. Anang ngasuh kami Tuhan bepanggai ba pengering kami ari kesombongan kami Allah Taala. Tang awak ke Allah Taala pengering kami datai ari Nuan, iya nya dalaman kami. Tuhan, peresa meh kami Allah Taala. Tilik meh pengidup kami, ati kami, runding kami Allah Taala. Enti runding kami, ati kami Allah Taala ti bisi enda enda betul Allah Taala, ampunka dosa kami. Awakka Allah Taala jaku nuan tu, iman eh, nya Injil nuan Allah Taala betakhta dalam pengidup kami apai. Awakka Allah Taala ari sangan serangan munsuh apai kami enda tembus tang kami tetap kuat laban nuan bisi dalam kami. Terima kasih ke jaku nuan Allah Taala. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pelepas kami. Amen.